mosjid asé, mosjidor ziín niki gas bac ókkol asé, iín ókkol loi zasé haçi haçi lizar goi de héndilla dahá zar. Ar ziín niki héndilla dórmo ógore. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja mongolbar, 4 tarík, 8 mac, 2026. Aijjar hóbor óilde, ziín niki Arkanor mazé héndilla Mog bagi ókkole kobza goijjé zaga ókkol asé híinor mazé. Ehón Mog bagi ókkole héndilla notun eskul ókkol baniyóre, ziín niki Ruáingar fuain ókkol gura gura masum bacca ókkole Arobi fonná cíkidde fuain asé, híinore zasé héndilla Arobi fonná nocíkiyóre héndilla ziín niki Mog bagi eskul kúille de eskul ókkol asé, iínor mazé fañs kalár lóti héndilla lagatar mazé fonná ókkol fora foribo buliyóre zasé miting híbar mazé hoiyé. Ziín niki héndilla moloi alom ulama ókkol asé, hítarar torfóttu ehón beca beci báfa sinta ókkol gorér. Zeré niki ere Ruáingar fuain ókkole Arobi cíkka ókkol nofar. Héndilla gura gura fuain ókkol zodi ki héndilla eskul híin foredde dekíle 5 bosórottú fuain híin zasé héndilla cúru goríyore foredde dekíle 5 bosórottú fuain híin zasé fañs kalás foitte foitte 11 bosór boc ói zaibo de ítalla buliyóre héndilla dini cíkka de ar dini lekáforattú beca beci dur ói zaibo buli ziín niki héndilla Ruáingar elómdar ókkol asé, yáni alem ulama ókkol asé, ítara beca beci ferecanir mazé foijjé. Ehón héndilla Mog bagiye dhoilla boilla zulum ókkol ettiyar goré. Ziín niki héndilla Arkanor mazé manúic ókkol asé, iín zasé héndilla dinottú dure zagói fán dhoilla boilla politik ókkol estemal goríyore héndilla Ruáingar fuaindóre héndilla dini elóm cíkkattú zasé kettú ekka dure gorí féla de híanolla buli ziín niki Arkanor mazé manúic ókkol asé, ítara beca beci ferecani ókkol zahér gorér. Sárittú Mondur uttore ziyán niki Toula fara asé, híyanor mazé héndilla Mog bagiye notun sekkén ókkol baner buli hoó, ziín niki Ruáinga manúic ókkolore lagaiyé de gas gusóla ókkol ar bac gas ókkol ziín asé, iínore zasé héndilla femili ókkol héndilla ziín niki bac gasór malik ókkol asé, ítarar ejazot sára zasé haçi félar. Ar hítara zodi híanottú tháme gorédde dekíle dhoilla boilla dómki ókkol daháiyore, ar ziín niki Ruáinga pablik ókkol asé, iínor uore zasé fecar diyore haçedde hían dahá zar. Hás gorí ziyán niki héndilla Toula farar mazé mosjid asé, mosjidor ziín niki gas bac ókkol asé, iín ókkol loi zasé haçi haçi lizar goi de héndilla dahá zar. Ar ziín niki héndilla dórmo ógore asé, iínore zasé dhoilla boilla héndilla falanin ókkol goríyore ziín niki Ruáingar fuain ókkol asé, iín zasé dinottú dine asté asté dórmor hamottú dure zaibolla de. Ar ziín niki Ruáinga mozolum ókkol Arkanor mazé asé, iínore zasé dhoilla boilla torika ókkol loi, dhoilla boilla falanin ókkol loi zulum ókkol gorédde hén. Híyar bador hóbor óilde, Ostréliyaye 50 miliyon foijjonto thiañre modot goríyore zaibo buli hoiyé. Ar thiañ híin horé modot goríbo héen goillé, ziín niki Ruáinga komiuniti de ar Bangladec Kos Bazar elakar mazé ziín niki héndilla hos komiuniti asé, ítarare zasé modot gorí zaibo buliyore hoiyé. Ar ziín niki thiañ ókkol modot goríbo híin zasé horé horé estemal goríbo héen goillé, ziín niki Ruáingar sefti sikiuriti de ar héndilla haindá báñgiyore ziín niki lenslaid ókkol óiye héndilla zaga de ar ziín niki Ruáinga manúic ókkolor ziín niki cóin cómu tojuruba ar eskil ókkol development gorí fare de héndilla zagar mazé thiañ híin estemal gorí zaibo buliyore hoiyé. Aró ziín niki héndilla maiyafuain ókkol ar buraburi osala ziín niki héndilla motton sento ókkol asé, héndilla disebel manúic ókkol asé, iínor zorurotolla zasé thiañ híinore zasé modot gorí, thiañ híinore zasé estemal gorí zaibo buliyore zasé kam. Híyar bador hóbor óilde, Arkanor ziyán niki Tendue Kreng asé, Tendue Krengor Ngepili hoódde cóor yíanor ziyán niki zedda óiye uggúa asé, Ngepili cóoror uore zasé. Goto hailla 3 tarikká 10ta, 10:30ta bade Bormar militeri héndilla ziín niki Y-12 jet plane asé, iín loiyore héndilla dhai bani aiyore zasé beca beci bombari ókkol goijjé. Ar zibá niki héndilla hámela goijjé, hámela híbar mazé 60 hañsá hañsí bomore zasé félaiye. Ar hámela híbar zoriya, zibá niki biman hámela goijjé, hámela híbar zoriya, ziyán niki Ngepilir, ziyán niki zedda amme ku, yáni 9 lombor re ku asé, 9 lombor re ku híyanottún duizon foijjonto maincé zasé zohóm faiye, ar 15 zon foijjonto gór zasé hurusat báfe dimes óigiyoi. Ar zasé ekkán zironi hól. Hér bade aró asé, ehón thaimor mazé Bangladece beca beci kucíc ókkol gorér, ziín niki Ruáingga refuji ókkol asé, ítarare nizor gór biçar mazé wafes de feraibólla buli héndilla dec bidec loiyóre hotá ókkol sali lizadde hían dahá zar. Hás gorí goto roibar din zibá niki Bormar embasidor asé, Bormar embasidor de ar Bangladecor embasidor dormiyanor mazé, duní decór dormiyanor mazé ziín niki Ruáingga refuji ókkol asé, iínoré zasé wafes lizaibólla buli hotábattir ókkol solaiyé. Ar ehónor thaimor mazé ziyán niki héndilla Bangladec de Borma loiyóre bondor asé, bondor yíanoré zasé wafes kúli diyóre Bangladec do Bormar dormiyanor mazé héndilla bála to taaluk goríyóre ar bála sódor ókkol gorí zaibo buli zasé héndilla zibá niki Bangladec foreign minister asé íbar torfóttu hoiyé. Aró zasé ziín niki Rohingya refugee ókkol loi zaibo, iín zasé safety do ar security ar zasé ítarattú uggúa sustainable repatriation óibolla buli ar héçe bicí lamba thaim dóri táki fare fán. Ídal yián, yiánor héndilla ziín niki Rohingyar safety security asé, iínor zasé ensure gorí zasé Bangladecé de feçaibolla buli beca beci kucíc ókkol goré. Onoráttu video fosón laile añárar Araji YouTube channel ore subscribe goró ar Facebook page ore follow gorí rakó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.